bakal balik kalau Nyak Mumun belum pulang. Ngerti kagak lu? Susah dah hadapin anak puber. Tahu, emang. Yuk, ke bang, kita pulang duluan. Nanti kalau engkau lapar juga pulang sendiri. Ayo, kita balik, yuk. BPK. Apaan tuh BPK? Badan Pemeriksa Keuangan. Ya, bikin panik kita. Halo, bisa bicara dengan Nyak Jeger? Iya, ayo lo gaya anaknya Nyak Mumun. Ayo mau tanya, Nyak Mumun ada di situ apa kagak? Kagak ada. Tapi kemarin masih di tempat fitness. Terus bawa gembolan. Oh, nggak tahu kemana. Oh yaudah deh, makasih ya. Lalu Kong Sanusi, Nyak Mumun kemana lo? Nih, sini nih. Lu lagi bukan bantu mikir, malah gue dinalo-naloin. Udah, kita tunggu aja deh sampai ntar malam. Ntar kalau Nyak kagak pulang juga, baru kita lapor ke polisi deh. Iya dah. Ya. Ya udah deh. Kalau gitu Kong cabut dulu deh ya. Usaha dulu nyari. Iya. Ya, hati-hati Kong ya. Ya, Assalamualaikum. Salam. Kong, kalau udah ketemu kirim surat ya Kong ya. Si Udin baru lagi serius, lo bener bercandain lagi. Ya, cepetan bantuin Nyak. Mun. Mun. Mana lu, Mun? Kagak ada kabar berita aja. Kalau bener ngilang, ya udah, gue cari yang lain. Kalau belum jelas, abang pen jadi ragu-ragu, Mun. Apaan sih, aduh. Tadi Nyak dari siang sampai pada asar ngejedok aja di sini. Mendingan lu balik deh, balik. Aduh, ngapain sih ngurusin gue? Gue lagi broken heart nih. Alah, Nyak Mumun aja dipikirin. Gitu, di pasar induk, gocap 100. Lu sekali lagi temenan engkong dibilang lepak bulu. Ntar lu engkong ikhlas ya, biar ntar gue panjang taman puring lu. Aduh, kok segitu nyolotnya? Lagian, ngapain buang waktu di sini? Tahu, mendingan juga kita ngecing di Blok M. Depan katanya engkong playboy kampung Bojong. Masih payoye sih? Itu tuh dulu. Sekarang kamu udah insaf jadi playboy. Playboy insaf nih, friend. Terus kalau kagak jadi playboy, jadi apa? Playgroup. Udah ya, Kong, pulang. Ayo dong, udah sore nih. Sore nih. Kalau Kong nurut, ntar Ucup beli baju Batman deh. Iya, iya. Udah lah, mendingan lu aja berdua. Ya, pulang, pulang, pulang. Pokoknya engkau kagak bakal balik kalau Nyak Mumun belum pulang. Ngerti kagak lu? Susah dah hadapin anak puber. Tahu, emang. Yuk, ke bang, kita pulang duluan. Nanti kalau engkau lapar juga pulang sendiri. Ayo, kita balik, yuk. Haram, ya Allah, udah dateng. Kok ngelamun aja sih, Bang? Kayak musang ngobok duren gitu. Kok kesepian nih, Bang? Atau perlu ditemenin? Ayo siap menghibur dengan banyolan-banyolan konyol. Tebak-tebakan ya. Buah apa yang bikin monyet bingung? Ayo. Buah apa? Buah apa ya? Nggak tahu kan? Apa ya? Ayo, nyerah. Nyerah deh, nyerah. Nah, buah durian. Nah, bingung kan? Berarti abang monyetnya. Lambek kambing. Udah deh, Oblada. Lu kagak usah ya ngerayu-ngerayu gue. Emangnya lelaki apaan? Siapa sih yang diharapin dari si Mumun? Ayo, apa coba yang diharapin dari si Mumun? Kurang cantik apa aku? Mendingan lu pulang ya. Gue lagi kesel nih. Ntar gue tampol lo ya. Emang Nyak Mumun tuh mengingat masa kecil. Kenapa? Suka umpet-umpetan. Dulu juga gitu, ngumpet di belakang lemari. Sekarang di kolong tempat tidur. Belum tentu juga, San. Belum tentu di bawah kolong tempat tidur. Ya tergantung gimana nantinya lah. Soalnya belum tahu ya. Iya, tapi Nyak Mumun sih udah tahu, udah calling duluan. San, tapi ya namanya nenek tuh mesti dihormati tuh, San. Jangan sampai terus nenek hilang dibiarin aja. Ya, soalnya maksud Susan gini, Mbak Ria. Ya, Nyak Mumun tuh ya, cepat atau lambat nanti kan hilang. Iya, tapi hilangnya kan gak enak nih. Kalau hilangnya meninggal misalnya. Iya. Ngomong meninggal gimana sih? Enggak, ini dalam cerita gitu. Oh iya. Kan biasanya sih kalau meninggal satu meninggal semua. Ya maksudnya buyar gitu. Udah, San. Sekarang kita seneng kan Nyak Mumun ketemu ya, San ya? Iya, tapi ya Nyak Mumun harus janji nggak boleh gitu lagi ya. Ya, Nyak ya. Ya, Nyak. Janji ya, Nyak. Nyaknya kemana sih? Nggak ada suaranya. Nyak! Udah ya, dengerin penonton. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mumun hati-hati aja nih. Bikin orang puyeng aja. Pakai ngambek-ngambek begini. Ngambek sih ngambek. Ngilang lagi. Gue sih kagak kuatir sama Nyak Mumunnya. Nenek-nenek tomboy begitu di mana aja aman. Yang gue kuatir nih, surat warisan yang dibikin sama dia nih, udah dibikin belum buat lo? Si Abang malah mikirin warisan lagi.